Hnub no peb thauj npoj dub tuaj sib nraus. Tus no lub npe hu ua npoj dub no, yog tus nyuj zoo nraug kawg nkaus thiab. Kub los kuj xis kawg na. Tus nyuj no raug kub puas thiab. Zoo nkauj kawg thiab loj kawg. Cia ib ntsis tso nrau mam li sawv daws saib seb cas yom. Thiab na, zoo, peb yuav muab cav nrau tus paub nws tus khuv twg. Ib pliag zoj kab tias ze ntawm 9 moos no tej zaum yuav los tso, yog los tso lawm mam li ho thaij rau nej sawv daws saib seb ho nrau cas yom. Raws li paub mas yeej nrau chob kub puas thiab na, nrau chob kub puas thiab kuj nrau tau siab kawg thiab tus nyuj no na. Ib pliag mam li ho thaij nrau rau peb sawv daws saib yom, seb nrau li cas. Khav kawg nkaus li thiab na, tus nyuj no yuav nrau av li thiab na yom, khav kawg nkaus.